Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muk mandi leq lingkoq tereng, muk berosok siq daun kedang, muk merariq deku tebeng, stop montor kelolo telang. Paoq madu, paoq perawe, bau mayung kadu tipah. Mun side temadu siq semamen dah, side mauq payu Siti Fatimah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Pemuka agama, tokoh masyarakat, singkatnya hadirin hadirah yang sama-sama tiang takzim muliakan. Alhamdulillah wa syukrillah. Leq jelo mangkin niki sampun pire jelo mangkin puase? 11. Tiang nyandeq kinget niki dah nggih. 11 nggih. 11. Alhamdulillah, mudah-mudahan te saq ngiring uleq jelo pertame sampe jelo mangkin niki dan seterus diiringi dengan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Mengawali pengajian muzakarah leq jelo mangkin niki, silaq juluq et paos bacaan Suratul Fatihah jok Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tican polih syafaat yaumil qiyamah dengan berkah bacaan Suratul Fatihah. Al-Fatihah. Oleh awal baruq niki, yaq puq tang pantun. Jari sanget terhibur napi saq mun paosin siq Adinda Al-Mukarram Tuan Guru. Di samping juaq nikmat mengikuti pengajian, mengikuti tausiah. Yaq puq tang pantun, saq mun tang garis bawahi baruq jari ilmun tiang. Siti Aisyah, istri Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saq wah termasuk wajib ne tame surge. Jari cemburu. Nah, niki sebiniqan Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kembeq berat laloq dengan tebeduaq. Berat. Siq cinte ndeq beberat, siq telon ate, siq gedek, siq ape jage. Tapi karena cintanya kepada suami, cinten jok selakian. Yaq puq tang pantun baruq. Napi pantun niki baruq? Paoq madu, paoq bau mayung kadu tipah. Mun side maduq siq semamen, side mauq payung Siti Pati. Neno, ye balesan niki tang. Laguq ye berat. Laguq mudahan, nggih, insyaallah, kediq bae termasuk saq jengkel setoeq, nggih. Kenit bae selakian niki jengker setoeq, kande ndeq berbuat adil. Laguq pada hakikat lamun tebait niki sebagai intermezzo. Dengan nine pada hakikat wah siap, siap pemadu, karena Allah Ta'ala manik, sai tekhitob mame, "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba'a." Laguq yakin ke tiang, sebagian besar niki lamun tajian niki jambi ni jaq, iya doang gitu. Laguq niki kejelasan niki. Saq tekhitob dalam Al-Quran adalah dengan mame. Kum. Manik Neneq, kum nu kembali jok dengan mame. Berarti nine wah sebenar siap ya terima takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan nggih, andi ne araq tepemadu, side rida ikhlas adeq polih payung Siti Fatimah, terutama beliau niki, bibi tekiring, ya Allah, menggebu-gebu niki tang selalu sekeq, due, telu, empat. Jadi kurang empat. Laguq jeruti araq bukti saq perlu. Nah, niki nggih. Luar biasa niki, laguq dia memang luar biasa nggih. Nah, mangkin tiang sampean niki sopoq hadis saq kejelasan pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lantaran bulan mangkin niki bulan Ramadan. Bulan Ramadan ye taoq turunan suhuf Ibrahim, taoq turunan Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran leq bulan Ramadan, siq mulie bulan Ramadan. Nah, niki nggih. Jadi, pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita baca hadis sedikit, nah. "Iza kana awwal lailatin min Ramadan, yaqulullahu ta'ala, man zal ladzi yuhibbuna fanuhibbuhu." Tatkala dateng leq pertama bulan Ramadan, awal bulan Ramadan, yaqulullahu ta'ala, bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man zal ladzi yuhibbuna fanuhibbuhu." Sai-sai tuntut bedoe cinta kasih sayang jok aku, maka aku akan cintain panjak aku leq bulan Ramadan. Saq aran cinta bekangen jok Allah Ta'ala, pastin Allah Ta'ala becinta kangen jok tiang pelungguh sami sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq, lamun cinta mangkin nggih, saq aran cinta selapuq terasain niki tang. Ndeq semalem, ndeq terase panas jelo, ndeq terase lapah melet nginem, maraq mangkin niki kembeq ampun hadir, mudah-mudahan gamaq karena cinta kepada Allah Subhanahu. Tiang niki nggih, tiang idap saq laeq. Taoq kepertamen baleg tiang taun 91. Ie taoq berajah baleg. Masih leq pondok pesantren laeq. Muke rajin ke sekolah. Tiang kelas 2, beraye kelas 1. Tiang doang paling arun niki tang. Arun medasan mbe wat sugun ndeq pondok. Arun wat pondok niki tang. Si kembe keadaan cinta. Jadi termotivasi. Ya ampun, base guru kelaeq. Ndeq kembe-kembe nune atin anak, beraye nu aneh, laguq jari motivasi untuk belajar, motivasi untuk sekolah. Jadi contoh niki tang nggih. Lamun cinta jok sai pun juaq, cinta jok harta, cinta kance manusia, cinta jok Allah Ta'ala, pasti ndeq pandang waktu, pandang saat, mesti ndeq jalani napi ente ampuq terapet saq mut cinta seno. Ini gambaran niki tang. Tiang laeq mekidapen. 4 taun setengah ke baleg niki, BGH laeq niki, mudik jodohan. Subhanallah. Seminggu-minggu laguq tiang bejulang merariq. Pas saq tekawin malam pertame ketelu, muk nie muk sebut, untung ndeq dengah senine ke niki tang. Nia maksud si cinta kene kita. Ia kajak bareng ngeraos, ia kajak bareng tokol tindoq, maksud nia saq tao bejaq no, saq jodohan kita. Itu karena cinta. Niki kita, ndeq sadar, untung apa ni dekat. Aneh apa ni baru ni kemana? Ini gambaran niki, karena cinta. Karena ada saya gamaq maraq sekadi. Pengandikan Rasulullah niki, lamun cinta jok neneq, neneq cinta jok tiang pelungguh, sehingga walaupun puasa silaq, hak mula mangkin niki demen laloq terem, demen laloq oleh kamar, karena kempi tiang tepanas, melet tenginem. Tapi mudahan karena cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, maka ia sebab ampun hadir saat mangkin niki. Alhamdulillah. Mudah-mudahan karena cinta kepada Allah, maka Allah cinta kepada tiang pelungguh sami. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saq kedua, wa man dzalladzi yatlubuna fanatlibuhu atau fanutlibuhu. Sai-sai boyaq aku, ya boyaq nia. Sai-sai ya boyaq aku, arti napa saq muliq tuntut jok neneq, ya kebengan. Apa saq memilik panjak seno. Sangka ia ampun masa dibahas dan yang bukan baru niki silaq memperbanyak sedekah, memperbanyak tasbih, memperbanyak zikir, memperbanyak solat, sehingga Allah akan memberikan apa yang kita tuntut. Ia tet ngiring mangkin memperbanyak berdoa, berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh malik niki. Si milik, si melet temilik, si mut milik no, si nina no, ka milik ke bakso. Laguq jam 9 malam, kawat lalo bakso milik peraya, kawat lalo jok adeq saq, apa saq milik ite tebeng lemaq, artinya terganggu ya temilik. Tetep pendeq. Tiang lagi tulak malik. Cinta pertama kelaiq niki, lalung tesuruq isiq beraya lalo embot kedele, laeq zaman laeq embot kedele niki. Mepas demi inggas bian-bian embot kedele, mu tiang ndeq tao belembah. Laeq tiang ke niki. Ndeq tao belembah, suruq siq calon mentoaq niki, siq cemoh tesuruq padahal ndeq tao belembah. Niki siq regang siq mentoaq niki, siq calon niki, siq regang jangkang pujung. Apa ngen? Ya Allah, ini kekasah, ndeq wah belembah tiang niki tang. Meregang niki tang. Regang, bukan regang niki. Nggih. Regang. Tesuruq tang terus dimertisi tetali. Ya Allah. Laguq beraya tesuruq. Dengan toaq beraya tesuruq te. Ndeq kelikat berat. Mok belembah. Bismillah. Upas demin sepiruan. Mok palang. Palang dikit. Samula belembah niki moden. Demin sepi, ndeq tao sepi. Mok palang dikit. Si berat dikit. Mok palang dikit. Kembe kaden cinta. Si mengharapkan perhatian, mengharapkan kasih sayang, mengharapkan cinta saq mut milik eno. Ni gambaran silaq. Ndeq kasaq mu kasaq baung dateng bale niki, padahal tumbeng belembah niki tang. Wani lain suruq jaq maaf. Nah, nikilah gambaran lamun cinta jok Allah Ta'ala, insya Allah, Allah Ta'ala pun cinta kepada tiang pelungguh, lamun nuntut jok neneq, neneq pun ya bing dapet saq mut tuntut. Niki gambaran niki tang. Saq ketelu. Wa man dzalladzi yastaghfiruna fanaghfir lahu bihurmati Ramadana. Sai-sai di bulan mangkin niki, oleh awal piran jangke mangkin sampai tutuq, memperbanyak mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah akan mengampuni dosa tiang pelungguh sami karena hormatnya kepada bulan Ramadan. Silaq. Tapi dah tonek niki. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim niki. Dia tak usah sepi niki, minggas sembahyang tahajud, sembahyang napi jaga niki leq bale istighfar. Silaq nggih. Yang pun Allah Ta'ala. Nggih. Yang pun Allah Ta'ala bemanik dalam Al-Quran, "Iqra kitabaka." Iqra, bacalah, kitabaka, tulisanmu, catatanmu, amalmu. Ya, bet nenek. Bacen catatan amal, mit bacen silaq. Bemit bacen mangkile dirit niki, catatan silaq. Manusia senu, ingat, sampun tamat tepiran. Ampun paran manusia, bedoen awak, bedoen ate, bedoen roh, bedoen rahasia. Nah, rahasia niki silaq. Ndeq naraq manusia sopoq pun ndeq ketaoq rahasia mesaqan. Jelas niki, ndeq naraq sopoq pun manusia yang salaq mun gawe, yang kenaq mun gawe, pastin ketaoq rahasia mesaqan. Laeq mun gawe pire taun saq kurang taun saq liwat, pastin ketaoq ape saq mun gawe. Ie rahasia leq dirit no. Sangkaq ande nu bian wah kembe jage, wat bait apaq dengan, pasti ketaoq, walaupun dengan ndeq ketaoq. Lamun dirin pasti ketaoq. Ie kan iqra kitabaka, bace tulisan, bace amal, bace pegawean saq mut gawe, bilang jelo, bilang pasti ketaoq. Sangkaq, lamun dengan ndeq ketaoq pegawean mesaqan, sai-sai ndeq ketaoq pegawean mesaqan, kali sekali, sai-sai ndeq ketaoq pegawean mesaqan. Napi paran? Jogang. Sembahyang, ndeq sembahyang. Ketaoq ndeq sembahyang, ketaoq ndeq? Ketaoq, berarti berakal. Lamun ndeq sembahyang, mu ketaoq ente ndeq sembahyang, berdose. Lamun ndeq sembahyang, laguq ndeq taoq ente ndeq wah ndeq sembahyang, ndeq taoq diriq ente ndeq taoq ndeq wah sembahyang, ndeq te merdose, ape aran? Jogang. Kali sekali. Lamun oneq atau bian ndeq wah sembahyang, wah temaling, wah bait apaq dengan, laguq ndeq taoq diriq ente tuah maling, ndeq taoq diriq ente ndeq wah sembahyang, ape hukum? Jogang, ndeq medo. Nah, lamun taoq diriq te, ui bian ndeq wah sembahyang, nguni becerite. Ui bian bait apaq dengan, nguni becerite. Ketaon kan? Sengaq saq ketaoq, ie ampun merdo. Lamun ndeq ketaon, ndeq merdose. Jelas niki? Ingat, sangkaq dengan setiap saat dalam jangka 24 jam pasti ketaoq napi saq mut gawe, lenge ataupun solah. Wah iur dengan, wah fitnah dengan, wah sakiti dengan, wah bait apaq dengan. Nah, ie saq mut taoq-taoq ente saq begawe niki, ie saq nunas ampun jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, memperbanyak istighfar. Napi juaq saq wah tegawe saq setiap jelo, setiap malam. Lantaran ndeq naraq manusia sopoq pun ndeq ketaoq pegawean mesaq. Lamun ndeq ketaoq pegawean mesaq, ie aran dengan jogang. Paham niki? Ie rahasia leq dirit niki. Yo tiang kam niki laeq taun 91. Ie toq belembah, lembah kedele siq regang ndeq kasaq, mu kasaqan. Miki inget, karena rahasia ke mesaq ke. Sai suruq beraye, sai suruq mentok, calon mentoaq, murid jodohan cek mangkin. Subhanallah. Mutaq mut inget. Nggih? Nah, napi pun kesalahan saq tegawe mesti sadar, mesti inget. Ie saq nunas ampun jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, memperbanyak, mudah-mudahan nggih saq bilang jelo malem lantaran mut taoq kesalahan ten tiur dengan, tetumpet dengan, tukun due telu, paling solah idap, paling demen te raos dengan tukun due, tukun telu, paling mut demen, ndeq merase merdose. Jangke-jangken penjelasan leq sebuah kitab, ande mumpet dengan sekali, kebeleq tebandingan te dose niki, bezinah 30 kali masih beleqan dose dengan iur aib batur kancen manusie, wayen kebeleq dosen, laguq zinah pun beleq masih, laguq wayen umpet batur, aib batur mut tebicara, jangke lile dengan masih beleqan dosen bezinah 30 ka, laguq ndeq berarti kanggo bezinah, siq beleq dosen, maq niki tersebut dalam kitab niki, sangkaq silaq et giring gamaq. Kembeq nampun beleqan dosen niki, lamun zinah mut gawe, kance due ketoq mut ngedeng ampun jok Neneq, lamun iur dengan, umpet dengan, iur aib dengan, Lalo ngendeng ampun juluq saq mutiur nu, ye ampun tampunang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye ampun berat. Lebih-lebih bulan Ramadan mangkin niki sampun tebaos baruq niki, lueq kam min shaimin muftirun, kam muftirun, kam muftirin shaimun. Lueq dengan puase laguq ndeq tereken puase, lueq dengan ndeq puase laguq tereken puase. Sebut dalam kitab niki nggih, sakembe lantaran tetun mejan, tetun ndeq nginem laguq lueq gati enten iur dengan, umpet dengan, pitnah dengan, ye ampun ndeq naraq nilai ibadah puase. Muskilan niki kematur, lebih kurang mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.